Kedamtang Matijong niphai 11 arni adap porphai 11 apor Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union mate thihek pen AKABOCWU asong klembang amei kangni. Karbi Anglong arlo sai chongdat abangphu mate labour asai klembang atum kedo-an kaike ning isipet pen keklem kedam thekji aphan arnisi apharman chingki chingvai amei padoponlo. Bangso amei along All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union mate AKABOCWU ameiphu Dilip Killing pen mei chepahemphuponsi mei along kachetongdun labour asai klembang atum pen chingki chingvai padopon. Bangso amei along non kevangji aningkan pen sai chongdat abangphu abangphi atum aphan isi atangka ador kepathik ateng pen sai keklem kedamji aphan ta chingki chingvaipon. Lapen Karbi Anglong pen angtan pen asai kachongdat abangphu atum kevang longledetji aphan ta chingki chingvai padoponlo. Non AKABOCWU ameiphu Dilip Killing pen pherangke athengno kepachini lamthe arjupon sinang. All Karbi Anglong Building and Construction, Other Construction Union pu keform ke ningkan 22 lo. 2000 aningkan pen. 2000 aningkan pen form det pining an son vangbom vangbomsi la-an vanglo, pini abangke laso meeting kepado pu abangke chingvai chingsai. Lapulo je bojar along kadokave hajira chetonte. Hajira abangke mane abangke 600, mane abangke 800, mane abangke 1000, mane abangke 500, lapuson chebhongsai asonsi chiklo jon 500 pen theklonglo. Lasi non abangke isi hajira pa-fix det. Ne, ene, 450 labour atum, mistri atum abang 600, lapuson ansi isi thik pon det. News report, Karbi Anglong Live.